Klop-klop. Dasar lo, Be. Iya ya, Be, awas tuh, Be, nyesel. Ngapain gue yang nyesel sama lu? Lu yang nyesel berdua. Ye. Kalau babe lu sih slow-slow aja. Pinter-pinter di lu. Goblok-goblok di lu. Ye. Babe lu cuma ngasih duit biaya. Ye. Kalau kagak berhenti makan aja, Bang, kayak dulu. Jangan makan nasi, makan lontong aja, ame roti. Ye, lu gede, lu berhenti makan biar beras gua awet. Kalau kagak makan lauknya aja. Nasinya minta minyak mumun dah. Puput, usulnya yang kagak-kagak aja. Ah, udah deh, lo nggak usah pakai mogok sekolah segala ya. Itu kan sekolah buat lo juga ya. Udah deh, lo nggak usah pakai gitu segala deh. Udah, jangan lo pengen belajar karena diiming-iming sama hadiah ya. Ya, udah. Sekarang lo pada makan dulu loh. Nyak tadi buatin masakan enak, soalnya Nyak tahu lo pasti naik kelas ya. Ya Put ya, tadi Nyak Puput bantuin Nyak kan ya. Oh. Udah, ada ayam goreng, ada nasi uduk tuh, cepetan. Cepet deh. Ayam goreng. Ayam goreng dari mana tuh? Tadi ada ayam tetangga nyelonong ke dapur, ayah potong aja deh. Hah? Dosa lu. Ih, kagak Bang, masa saya tega sih nyolong ayam orang. Lagian Bang, sekali-sekali dong makan ayam. Makan ikan jambrong melulu nih mulut tersariawan. Ya. Ya udah dah. Makan ya. Ah, gua mau cari objekan dulu. Lu jangan pada cembetut aja tuh. Doain nih babe lu supaya dapat objekan. Biar Yeah. sukses, oke? Oke. Dah, baby. Sama lo. Sayurnya borong semua ya. Ye, diborong ntar ayo mau dagang apaan kok? Ye, diborong bukannya terima kasih malah protes. Udah dah, masukin aja dah. Ntar nih hari nih ayo mau masak yang heboh buat selamatan anak-anak aing yang pada naik kelas noh. Iya, tapi utang yang kemarin aja belum dibayar, Po. Bayar ya? Iya, beres lah. Ah, banget sih ah. Po, jadi beli sepedanya ya? Tadi ayah lihat tuh si Ipul sama si Midan lewat naik sepeda baru, Po. Jadi dong. Ya ampun. Tadi pagi pan abis saya beli di pasar ikan. Iya, setahun sekali lah buat nyenengin anak-anak. Makasih, Po Gambreng, ayo bayar utangan ayam yang kemarin ya. Iya. Deilah. Mau makan enak aja enak yang ngutang, Pok. Kalau mau makan ayam, mampir aja ke rumah aye. Tiap hari masak lauk ayam loh, Pok. Makasih, Po ya. Jelek-jelek begini ayo pantang tuh nggak makan di rumah orang. Polisa mulutnya jangan kelemesan ya. Emang lemes sih? Ih, dasar ganjen loh. Pok. Emang ganjen sih? Udah karakter deh, sok kaya loh. Ampun. Ya ampun, emang kaya sih. Sayuran. Ya, lu sengaja lo ya di depan mata gue lo ya. Anak lo disuruh lari-lari depan rumah gue, suruh naik sepeda. Ini nyebar sirik-sirikan anak gue lo ya. Ya ampun, Dasar lo. Siapa suruh sirik? Beli dong sepeda buat anak situ. Iya, dia mau Abang-abang lagi gue kagak punya duit Ya lo. ampun. Lo manas-manasin aja lo kerjanya emang nih. Panas kompor kali ah. Laki? Siapa suruh laki empok kagak gablak duit? Suruh dong laki empok usaha yang lebih semangat 45. Ya ampun, Bang, denger lo ya. Maaf lo emang lo ya. Pak, ya ampun, Pak. Pak, ya ampun. Ya ampun. Lu pada tua-tua masih pada berantem aja kan? Udah berhenti-berhenti ya Allah. Pok, ini sayuran ini buat dagangan bukan dibejek-bejek. Oh, dari rubahnya juga nih. Bandel banget sih lo. Gimana sih lo? Lu tuh udah gede tau nggak? Udah tua, udah punya anak. Tinggalin dong jiwa tomboy lo. Biarin Nyang. Biarin aja, gue pengen renyek-renyek tuh rambutnya yang kayak sikat WC. Jadi mainnya pakai dagangan enggak. Ya, gue kagak takut. Ntar gue panggilin no geng gue. Ibu-ibu kampung wetan. Siapa nama geng lo? Ah? Gue juga punya geng, sebutin nama geng lo. Nih kenalin nih, geng kasih bunda. Nama geng kasih bunda. Nama kayak geng gue dong nih, Sinar Jaya. Itu nama geng apa nama toko kaca? Pakai geng-gengan segala. Udah malu dong ame umur. Malu ame uban. Udah gaya, aduh. Lu pulang aja deh, pulang deh yuk. Yuk, ayo kita pulang deh. Lu cuci kaki tuh tidur dah. Nah ya. Ih, ini apaan sih? Itu bukan anak kecil lagi. Ih, kalau lu kagak mau dibilang anak kecil, kelakuan lu juga jangan kayak anak kecil dong. Nih juga nih saringan ikan. Udah sana pulang dah lah. Oh, kalau nanti pada berantem lagi, lu gua aduin dah sama kepala yang geng gue dah. Siapa yang baja hitam? Awas lo, gue jegat lo di depan. Jadi, gue bilang mama lu. Dasar burung hantu. Emang gue takut. Siapa sih yang bisa ngalahin polisi di kampung nih? Siapa coba? Gue mau nanya. Tahu juga. Wah, si emak. Wah, gue hancurin lu. Gue kesel banget dah. Iya, tapi jangan gitu dong. Dasar tuh emang tuh nggak tahu diri tuh. Udah lagi simpo sih pakai diladenin segala. Coba tuh kalau ada laki aja tuh, pasti dihabisin tuh. Apa lagi tuh? Apa lo? Hah? Apa? Apa, Pul? Mana sepeda lo? Hah? Woi. Hilang pergi mana? Hilang pergi mana? Tadi ada orang mau minjem sepeda Ipul buat beli kue putu. Terus Ipul tungguin lama kagak balik-balik. Terus Ipul tanya tukang ojek, katanya dibawa kabur. Ya ampun Ipul, lu perut doang nih yang digedein, otak lu dikit. Lagi bagaimana ada tukang kue putu tengah hari bengkang begini? Lagi ngapain lu kasih nama orang yang kagak lu kenal? Ipul. Habis, kasihan nih. Kan kita kan mesti kudu tolong menolong. Tolong menolong yang ada bolong. Mami, sepeda hilang bukannya dipujuk malah dibajak. Masuk, cepat. Kenapa lagi? Kenapa? Di kandang bebek. Kenapa dia? Cengar-cengir aja. Begini nih. Waktu papi ngajarin si Ipan naik sepeda, pas papi lepas, dia nyungtruk kandang bebek. Ya ampun, ngapain dilepas? Udah tahu si Mida baru belajar ngapain dilepas? Sekarang mana sepedanya? Hah? Papi taruh di bengkel. Stangnya Bagus deh. Korea tuh salut tuh sama temen-temen Susan tuh yang baik-baik tuh ya San ya. Iya, emang mereka juga udah latihan, Bor ya. Bukan gitu, yang kelakuannya baik gitu. Iya, cuman nih yang nonton nih pegel, Mbok ya. Kenapa? Kesemutan. Kandi kesemutan ya? Iya. Selonjor aja kakinya, selonjor. Selonjor coba, selonjor. Selonjor. Kenapa? Dia mah kagak berani selonjor, Mbak ya. Kenapa? Soalnya banyak panunya. Jangan buka rahasia, Susan juga banyak panunya. Ush, panu kan cuma di gigi. Panu kok di gigi gimana? Udah ya adik-adik penonton ya. Salam semuanya ya. Assalamualaikum. Ayo, Kepala lu tuh pakai RS biar ademan. Kelakuan lu tuh kagak bagus tahu tadi. Bang, coba tadi kita ngeliatnya berantem sama polisi ya. Seru kali ya. Oh, kalau abang ngeliat, so pasti abang yang bagian nyamber konde polisa. Yang bagian gelitikin. Urusan orang tua kagak boleh ikut campur. Udah guys, sono Gi, lu masak deh buat makan siang ntar. Iya deh, Nyak. Panas nih. Awas lu susah. Panas-panas lu, kayak anak kecil aja lu. Oh iya, nyatu ya. Kesini tuh sebenarnya mau ngasih kabar gembira sama lu pade. Apaan ya? Apaan? Apaan? Lu kan pada naik kelas nih. Oh, iya, Nyak. Nah, Nya mau ngasih hadiah buat lo semuanya. Hah? Hadiah? Iya, Yang bener, Nyak Mumun. Iya. Nya pan ikutan.